МуӀаз, хьо Къуръан дагахь Ӏамочу хенахь, хьайн шайхана, хьайн Ӏамийнарг карладаккхаш хьо цунна деша вахча, хьо гӀалаташ йоьдуш юхаверзавора хьо цо, юха карладаккха олий? ХӀара МуӀаз ша бӀаьрзе волуш а, гӀаш ша гена некъ беш Къуръан дагахь Ӏамийна дӀа са лелаш. И шайх хӀокхунна лулахь я уллехь хилла а вац. Гена некъ хилла кхо беш берг ша бӀаьрзе волуш а. Со дуьххьара Къуръан Ӏамо дӀаволавеллачу хенахь, ах Къуръан даллалц кӀирнах кхаа дийнахь бен дагахь ца Ӏамадайтара соьга. Со чӀогӀа гӀоьртира кӀирнах ялх дийнахь дагахь Ӏамо, делахь сан шайхо юхатуьйхира со. Ца Ӏамадайтира цо соьга ялх дийнахь, хӀунда аьлча цунна ялх дийнахь Ӏамо лаара сиха дагахь Ӏамийна валар дуьхьа. Хийлаза цхьа аят бен дагахь ца Ӏамадойтуш, цхьа аят лой хьаваийтара цо сан шайхо. Хийла со бӀаьрзе волуш а иштта некъ бора ас цхьа аят Ӏамор дуьхьа. Цхьана аят дуьхьа иштта некъ бора ахь? Дера бора, иштта бен некъ бора ас, айса, со бӀаьрзе волуш а цхьана аят дуьхьа. Со жима волчохь ловзар чӀогӀа кӀезиг хилла ву со. Делахь суна хьо жима волуш гӀехь ловза бохуш хезна хьуна, МуӀаз. Ас АллахӀан хастам бо, со бӀаьрзе волуш а, цо суна Къуръан дагахь Ӏамийтарна, цо сайна деллачу ниӀматан. АллахӀ цкъа а сайн бӀаьрса юхадерза даре сатуьйсуш вац со, я деха а ца доьху ас ламазехь. ХӀунда? Хьан бӀаьрса юхадала ца лаьа хьуна АллахӀ? ХӀан-хӀа, шайх. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ сан дӀаэцна. БӀаьрса бахьана долуш, со сатуьйсуш ву, къематдийнахь АллахӀ сайна лур долу цхьа а долу Ӏазап АллахӀ дай даре. Кхана догӀучу къематдийнахь дерриг а адам АллахӀана дӀахӀоьттина, кхерийна, Ӏарийна, доьхначу хьийзачу дийнахь, ас сатуьйсу, АллахӀо сан дӀаэцна бӀаьрса бахьана долуш, цо цхьа долу Ӏазап сайна дай даре. Иштта со бӀаьрзе волуш Къуръан ас дагахь Ӏамадарна, АллахӀо сайна цхьа долу Ӏазап дай даре сатуьйсуш ву со. Цу дийнахь хала хир долуш ду хӀоранна а. АллахӀо атта дойла вайна и де. Хийла сайна ваха лиъча, со ваха гӀоьрту со. Делахь, тхан да чӀогӀа кхоьру суна цхьа хӀума хиларна, со бӀаьрзе волун дела. Суна дагадеара, МуӀаз, айса къамел дечу хенахь, тахана дукхахболчу бусулбачу наха Къуръанца еш йолу мало, кӀадо, бӀаьрса долушшехь, йиш, аьтто болушшехь, хан йолушшехь, цара Къуръанца еш йолу мало, Къуръан дагахь Ӏаморгахь. ХӀун далил хир ду те церан? ХӀун бехказло хир ю те церан АллахӀан гергахь? МуӀаз, дийцахьа вайна. Хьо Ибну Къаййимс аьлла цхьа дешнаш тӀетевжина ву аьлла хеташ ву со. Ва, Ибну Къаййим аьлла, АллахӀ реза хила цунна: хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала шен хьикмат, шен лайн неӀ дӀакъовлур ма яц цхьа неӀ. АллахӀ шен къинхетам цуьнан ши неӀ схьайолуш бен, аьлла Ибну Къаййим. Со доггах тешаш ву, АллахӀ сан бӀаьрса дӀаэцар, АллахӀ хӀара суна дика дан лууш бен дина ма дац. Хьо жима волчу хенахь хьайн бӀаьрса ца хиларна оьгӀазводарий хьо, МуӀаз? Со жима волчу хенахь бераш юкъахь чӀогӀа хала хилара суна. Делахь хӀинца воккха хилча со кхета, АллахӀ сайна дина совгӀат дуй, АллахӀ сайна делларг ниӀмат дуй. МуӀаз, хьуна хезна хир ду пайхамаран хьадис. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: хӀокху дуьнен чохь шен бӀаьрса дӀаэцча собаре хилларг ма лолахь, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь цуьнан бӀаьрсан дуьхьа ялсамане лур ю цунна. يا محكم القرآن، يا مسك ختوم، أنفاسي من دونك أبد ما استقرت.